Live. Ich ja. Okay. Yao para Hapa Yaman. Ya. Nene, vete, velkommen. Oh, ya, hi. Yep. Nú býðum við á mennur sæki þessu tæki fyrir síman minn. Já, eins og þið búin að taka eftir þá ég mjög fyrir mjög gaman að tala illa. Nei, halló. Besti staður sem getur farið á rétt um hann í áttunum við. Bara fara um að bara fann hann hérna. Og bara. Ég reyni að fara alltaf á staðuna sem það eru vending machine. Já, vending machine, please, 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 venda. Ó, halló, góðan daginn. Ok, þú mér lenda þarna, ég skal lenda hér. Yes, vending machine. Besta byssan sem ég gat fengið, auðvitað. Hann þarna. Hvernig hitta inn í því. Flott í Kristín. En svo fallegt, rosa fallegt. Nei, takk. Ok, takk fyrir crazy vlogaboy. Já, hvað það bara með einhverjar spurningar, bara einhverjar. Sparaði með allir. Jæja, ég segi það. Nenni að leika. Kannski, ekki það. Besti staður sem hægt að fara á í leiknum er þessi nátt. Thank you.
Það er hægt að segja það, já. Já, ég heldur mig ekki bara út um eitt eða eitthvað neitt. Svo já, BCD, FGH. Fylgstu bara með hvert ég fer. SMG, fuck. Já, bestur. Vá, ok. Ok, ég þarf að fara að mæta í... Ég þarf að fara að mæta alvöru, en þetta var uppbytun. Þetta var uppbytun. En nú er það bara al... En nú gæti komið alvöru, það bara... Bara einhverjum spurningar kannski, bara skæfin oft í Hvað með þetta eitthvað hannig, bara einhverjum spurningar, hvað með það? Já, ég bara að spá í að lenda á bara einhvers staðar, sko. Hefur, ég hef hitt að þessi gaman þarna, það sem ég er bara. En já, í næsta leik komum þetta bara hvert ég á að fara. Herði, Guður, á ég að lemja þig? Ha, á ég að lemja þig? Ég get alveg gert það sko. Á ekki koma nálægt mínu. Já, þetta, takk fyrir. Á, inn sko. Ekki geta mig, ég ætla að segja. Disco! Hey! Yo! Þetta ekki skemmtilegur. Ég miklu betri að náttúrulega en hann. Ég hvert að ég fara næsta leik. Mega þú koma til mín. Já, já, þú mátt alveg. Ég eftir þennan hérna, þennan hérna, já, en vilt ekki hérna, hvert að ég fara? Viltu segja mér hvert ég á að fara?
Okay. يسالت انا نحكي يسال هين نحكي ذا نان هلويتي اوكي Hi. Bits me really then. Okay, ertu með eitthvað? Ég ætla að fara hérna. Besti staðinn. Ég þarna.
Farmer. Okay. Okay, you just say it up. Okay. De verdad, ay, tanto el opening se me ha vestido, pero cambié, pasó. Okay. Yeah. Oh, yeah, if anything missing or not? Yep, there, blow. That's a blow. Shotgun, I've lost. Kicker. Yo! Ha! Quererta!
Ay, qué belleza. Lost. No, non credo che qua. Ah, anche te. Ah, mi è venuto a casa. Quale tacco è? Vieni qua. Come mi metti in canale? Tacco! Yeah, con un listo tacco, con il mio link. Aia! Cosa vuoi che non tu hai detto tomato? No, beh, oh, c'è un tomato, non so, ho avuto un sacco. Tomata! Te lo spolga, carichi, un sacco, vedo. Carichi, ti fanno un attacco? No. Io non sono niente, ti fanno un attacco. Ah, che sei, eh. Qua ti ho già fatto. Io vai a stile qui, perché oh, fuck. Però te che è scritto foto, non è? No. No. Non è perché è flot. Tanto per stare qui. Oh, fuck, mi fa. Þið segi það ég held að þetta sé komið bye.